Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Комкоммӕ эфиры паддзахадон телерадиокомпани «Ир» информацион рӕгъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Грипп ӕмӕ вирусон хӕцгӕ низтӕй рынчынты нымӕц бирӕ кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы ахуырадон уагдӕттӕн ӕртыккӕгӕм февралмӕ баконд ӕрцыд карантин. Йӕ фӕуды фӕстӕ ахуырадон уагдӕтты ахуыры процесс райдайдзӕн ӕви нӕ, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алёна. Скъолаты ӕмӕ скъолайы агъоммӕйы ахуыры уагдӕтты карантин нал адарддӕр кӕндзысты. Ахуырадон уагдӕтты ахуыры процесс райдайдзӕн ног къуырийӕ ӕртыккӕгӕм февралӕй. Цхинвалы горӕты администрацийы ахуырады управленийы сӕргълӕг Лулаты Жанна банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕд рабӕрӕг уа ӕмӕ рынчын сывӕллӕтты нымӕц у бирӕ, уӕд карантин адарддӕр кӕндзысты. На сегодняшний день никакой другой информации нет, кроме той, которая была. То есть мы ровно 3 февраля все садики, все школы начинают свою работу, а там будем смотреть по ситуации. Если, не дай бог, будет необходимость опять открытия или опять объявления карантина, мы его объявим. Но пока все остается без изменений. Цхинвалы районы ӕхгӕд ӕрцыдысты ӕхсӕз скъолайы ӕмӕ дыууӕ сабидоны, иннӕ скъолатӕ та сӕ куыст кӕнынц ӕрвылбонон режимы. Районы хъӕуты скъолаты дӕр ахуыры процесс райдайдзӕн ӕртыккӕгӕм февралы. Цхинвалы районы ахуыры хайады сӕргълӕг Лолоты Борис куыд банысан кодта, афтӕмӕй сывӕллӕттӕ скъоламӕ куы бацӕуой, уӕд сӕ басгардзысты медицинон кусджытӕ ӕмӕ куы бахъӕуа, уӕд карантин адарддӕр кӕндзысты. Уымӕн ӕмӕ сывӕллӕтты ӕнӕниздзинад у сӕйрагдӕр. Махӕн нӕ скъолатӕ сӕ фылдӕр сты чысыл комплектон скъолатӕ. Ноджы 15 сывӕллон ӕртӕ дӕр цыппар дӕр куы фӕрынчын сын, уыцы пъару кӕй хонынц, уый схӕццӕ ӕмӕ сӕ уымӕ гӕсгӕ сӕхгӕдтам. Абоны онг уал нӕ районы ахуырадон уагдӕттӕ ӕхгӕд сты карантины Тбилисы астӕуккаг скъола ӕмӕ сабидон. Хетӕгкаты Къостайы номыл хъӕу Цъунары астӕуккаг скъола сабидон уыдон дыууӕ дӕр иу бынаты сты. Зары астӕуккаг скъола, Тъбеты ӕнӕххӕст астӕуккаг скъола, Хелцуайы астӕуккаг скъола. Иннӕ скъолаты нын нӕй ахӕм проблемӕтӕ, ахӕм сывӕллӕттӕ, кӕцытӕ сты рынчын. Карантин бакӕныны рӕстӕджы скъолаты уагъд цӕуынц профилактикон мадзӕлттӕ, дезинфекци кӕнынц кълӕстӕ, афтӕ ма ахуырад ӕмӕ зонады министрад сӕрмагонд гӕххӕтт барвыста ахуырадон уагдӕттӕм, цыран фыст ис, карантины рӕстӕджы программӕйӕ фӕстейӕ кӕй баззадысты, уый цы амӕлттӕй баххӕст кӕной, ӕппӕт уыдӕттӕ. Оттаты Алена, Гасситы Арсен, Тататы Оксана, информацион рауагъд абон. Нӕ репортажты арӕх фӕдзурӕм нӕ алфӕмблайы сыгъдӕгдзинадыл, фӕлӕ уӕддӕр иуӕй-иу адӕймӕгтӕ ацы хъуыддагмӕ кӕсынц уӕлӕнгай цӕстӕй. Арӕх фенӕн вӕййы куыд цардуагон, афтӕ арӕзтадон брон дӕр ӕнӕмбӕлон бынӕтты калд кӕй вӕййы, уый. Афтӕмӕй та ацы хъуыддаг ӕвзӕрдӕм ӕндавы куыд ӕрдзы рӕсугъддзинадыл, афтӕ не нӕниздзинадыл дӕр. Демӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Бонӕй-бонмӕ нӕ республикӕйы фылдӕр кӕнынц, бырон кӕм калынц, ахӕм бынӕттӕ. Горӕтмӕ ӕрбахизӕны Симды бӕстыхаймӕ ӕввахс цы чысыл цӕугӕдон цӕуы, уый былтыл дӕр фенӕн ис цардагон ӕмӕ арӕзтадон бырӕттӕ. Ацы хъуыддаджы ныхмӕ экологи, геологи ӕмӕ ӕрдзӕ пайда кӕныны комитеты кусджытӕ цасфӕнды ма тох кӕной, уӕддӕр, кӕм не мбӕлы, ахӕм бынӕтты бырон калӕн кӕй нӕй, уый адӕм цалынмӕ сӕхӕдӕг бамбарой, уӕдмӕ уавӕр хуыздӕрырдӕм нӕ фӕивдзӕн. Хотӕм нодӕммӕ. Мӕ нозт зӕххытӕ кӕй сты, гъер мӕмӕ гӕсгӕ дыккаг хатт, точно фӕлӕ ӕртыккаг хатт мӕнӕ та ӕвдисӕ, мӕ носы бынаты мидӕг райсын байдайын зӕххытӕ мӕ саразынч свалка, мусорный свалка. Мӕ афтӕ кайтмӕджы зӕхх калынч, мӕ зӕххӕй растгӕ, ӕндӕр хъуыддаг у. Фӕлӕ джарч дӕр калынч, стӕй дыбын фӕкӕнын, быне кӕнын бигӕ. Ӕмбиймӕ уӕлӕмӕ сӕ йе взаджинад, йе марджинад, йе уӕлӕн фӕндыдӕджы ма байтау иудженис, нӕ бӕздженис хӕрынӕ. Мӕ, мӕ, ну, не зон, лӕгъстӕ бацыд, се ма саразӕм, не зонын. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ мах алчидӕр хӕсджын кӕй у нӕ алыварс сыгъдӕгдзинад хъахъхъӕнын, фӕлӕ иуӕй-иу адӕймӕгтӕ ацы хъуыддаг не мбарынц. Цардагон ӕмӕ арӕзтадон бырӕттӕ байдзаг сты Хуссар Ирыстоны цӕугӕдӕтты былтӕ. Стыр Леуахийы дыууӕ фӕрсты дӕр сырӕзтысты быроны обаутӕ. Афтӕмӕй та йӕ бырӕттӕ чи айдзаг кӕны, уыдон ӕрвылаз дӕр ам сӕхи фӕнайынц сӕрдыгон бонты. Фӕлӕ ӕз уӕддӕр ниллӕвджӕн, журджӕн мӕ, журджӕн, фӕжурджӕн ӕмӕ та цӕвдисӕн, мӕ та мӕ насӕвдзӕн, нӕ иу боны, мӕ та доны былтӕ, нагӕй колледж. Машы дон фесӕфтам, ашы доны улӕнджын, али къӕлӕбаджын, али змӕлгӕджын, ал кӕны кӕсаджы зӕхтам калын доны, доны мидӕг. Зӕхджы куыд калы, сушы зӕхх, тайы донӕй ласы мӕ дурты бын не зӕгъ кӕны, дуры бын кӕсаг дӕр вӕййы, йӕ хӕринаг дӕр вӕййы, йӕ уытъӕры дӕр вӕййы, мӕ цӕмарӕн фесӕфтам, мӕ доны сӕрӕгой куыннӕ сӕрауӕд, уый дон нӕу, хъӕды сырд куыннӕ, уый хъӕд нӕу, горӕт адӕм куыннӕ, шурӕ, чей горӕт усе. Уавӕр куы нӕ фӕива, уӕд нӕ цӕугӕдӕттӕ не нӕниздзинадӕн суыдзысты зианхӕссӕг, нӕ сӕ уыдзӕн найынгӕнӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ тӕссаг уыдзӕн исты низтӕ сыстынӕй, уӕлдайдӕр сӕрдыгон бонтӕм. Леуахийы донбылгӕрӕттӕ сыгъдӕгӕй хъуыды кӕнынц нӕ республикӕйы хистӕр кары адӕм. Бамбарын хъӕуы иу хъуыддаг, нал фӕмбӕлы сыгъдӕгдзинадӕн ӕмӕ рӕсугъддзинадӕн аргъ кӕнын хъуамӕ зонӕм нӕхӕдӕг. Ӕппӕт дӕр нӕхицӕй аразгӕ у. Алчидӕр йӕ хъуамӕ бамбара, бырон хӕссын кӕй хъӕуы, сӕрмагондӕй арӕзт бырондӕттӕм. Черкоты Регина, Коцтайы Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. 100 азы ӕххӕст кӕны 1932 азы Хуссар Ирыстоны адӕмы геноцидыл. Азы дӕргъы уагъд цӕудзысты алыхуызон мысӕн мадзӕлттӕ. Уыдон нымӕцы расидт ӕрцыд конкурс дӕр, кӕцыйы фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. 1990 азы Хуссар Ирыстоны адӕмы ныхмӕ Гуырдзыстоны геноциды амӕттӕгты рухс ном сӕнусон кӕныны нысанӕн уагъдцӕуӕг паддзахадон мадзӕлтты фӕлгӕтты геноциды мемориализацийы фӕдыл сӕрмагондӕй саразгӕ къамис расидт конкурс геноцидыл 100 азы сыхӕсты эмблемӕ саразыны фӕдыл. Конкурс уагъд цӕудзӕн ӕртыккӕгӕм январӕй ӕстдӕсӕм февралы онг. Хайад райсыны фӕдыл куырдиӕттӕ бадӕттӕн уыдзӕн цыппӕрдӕсӕм февралы онг. Конкурсы хайад райсын йӕ бон у алы адӕймагӕн дӕр, афтӕ ма авторты коллективтӕн дӕр. Уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ, алкӕцы хайадисӕгӕн дӕр йӕ бон у бадӕттын ӕртӕ проекты онг. Куыстытӕ хъуамӕ дзуапп дӕттой конкурсы темӕ ӕмӕ нысанӕн. Бавдисгӕ куыстимӕ ма хъуамӕ уа текст дӕр, кӕцы у 500 нысанимӕ, куыд ирон, афтӕ уырыссаг ӕвзагыл дӕр. Куыстыты авторӕн йӕ бон нӕу конкурсы фӕудмӕ йӕ куыст ӕндӕр ран ныммыхуыр кӕнын. Куыстытӕ сгӕрст цӕудзысты софтуыртӕ рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сӕ оригиналондзинады фӕдыл дӕр. Конкурсы хайад райсын кӕй фӕнды, уыдон сӕ куыстытӕ хъуамӕ бавдисой цыппӕрдӕсӕм февралы онг. Жюрийы уӕнгтӕ равзардзысты хуыздӕр куыстытӕ. Конкурсы хатдзӕгтӕ фехъусын кӕндзысты ӕстдӕсӕм февралы. Тыбылты Эльвира Гасситы Арсен, Тата Оксана, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты боны ӕртӕ сахатмӕ нӕ ног хабӕрттӕ. Информацион службӕ дарддӕр йӕ куыст кӕны. Ӕхсӕз сахатыл та уырыссаг ӕвзагыл ног хабӕрттимӕ базонгӕ кӕндзӕн нӕ коллегӕ Къусраты Иринӕ. Ӕз та уын зӕгъын нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.